Bonjour à tous, dans cette vidéo nous allons travailler sur les sens d'un mot, le sens propre et le sens figuré. Dans toutes les langues, il existe différents types de mots. Il y a des mots qui ont un seul sens, comme par exemple les mots soupière, magazine, arbuste ou cerisier. Mais certains mots sont polysémiques, c'est-à-dire qu'ils ont plusieurs sens, comme par exemple air, chaud ou encore l'adjectif sec. Le but de cette vidéo est d'apprendre à différencier ces sens. Il y a tout d'abord pour chaque mot ce que l'on appelle le sens propre. C'est le sens le plus courant du mot. Il figure en premier dans un article de dictionnaire. Par exemple, dans la phrase « Le tonnerre gronde, c'est l'orage », le sens propre du mot tonnerre désigne le son que fait l'éclair lorsqu'il touche le sol. C'est le sens propre du mot tonnerre. Mais le mot tonnerre a également un sens figuré. C'est un sens secondaire qui va être utilisé pour former une image proche d'une image poétique. En général, les sens figurés les plus courants sont également indiqués dans le dictionnaire. On peut par exemple utiliser le mot tonnerre dans la phrase « Un tonnerre d'applaudissements éclate dans la salle ». Ici, le mot tonnerre ne désigne pas le son que fait la foudre, mais désigne bien l'énorme vacarme provoqué par les applaudissements dans une salle de spectacle. Il s'agit ici d'un des sens figurés que peut prendre le mot tonnerre. Attention, petit avertissement. Il arrive que le sens propre d'un mot ou son sens figuré ne soit valable que dans un niveau de langue, courant, soutenu ou familier. Par exemple, le verbe piquer, s'il est prononcé dans une phrase de niveau de langue courant, comme « un moustique m'a piqué », aura son sens propre. Dans une phrase de niveau de langue familier, par exemple « on m'a piqué mon stylo », il prendra son sens figuré. Le sens figuré des mots est un sens essentiel, parce que c'est le sens qui permet d'ouvrir un peu l'imaginaire, et c'est la raison pour laquelle on utilisera souvent le sens figuré des mots dans la poésie.